Hi, Plakram Saksongni YouTube channel nangko mga Rache Marak ini watching Rach Marak here. So guys, da·alni video nisa different ong·gen, maina da·al an·ching kal·enga FIFA Mobile-ko. Na·simang ma·sia ia bilsi an·chingni FIFA World Cup donga, iaba Qatar ingipa biapo ong·enga ro. Indiba nang·ni adade da·alan World Cup dakataigen. So an·ching da·o video-ko bon·e niangna mo, FIFA World Cup-ni alamala mobile game-ko an·ching kal·atna da·o. Hai, apa chingno video-ko. Da·o an·chingde ianode, hai. Alamala team-rangba. Iako salsa salgni skangsa ia game-ko download ka·a. Da·o an·ching nino name kal·e nina mo. Ia danga pass ka·jok. Uni ja·mano, ia. Ari chisangsa. Kal·nade su·uk ong·e nikane, na·simangba kal·bo, agre iade dal·ja. Ayo, block ka·jok mandide. Agre size-de dal·ja ro, na·simang kal·na skangode kal·na man·aigen. Tip top. Ro, ro, ro. Oi, oi, oi. On·tisa mingsa minggni biaprango oksa jaja kuenga indiba an·chingde man·a dipatde goal ka·nade iana nanggen. En iano an·ching goal suatna. Ai, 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 ai. Oh, ong·jajok. Hai, mamungja. Corner man·a an·chingde corner-ko jakkalaina. Iano sepango mande saksa donga, iachi aro pass ka·atna. Oi, aiao, tingajok ia mandean. Aha, tip top. Ian dike dongna nanga ro mande saksarang. Sengbo, sengbo, sengbo. Hai, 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 hai. Hai, shoot, shoot. Aiao, sakgipin on·na man·jok. Oh, sengbo, sengbo, dongo, dongkuenga, dongkuenga. Hai, hai, hai. Hai, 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 hai. Icha pass. Aia. Opponent-rang kal·a ga·suengade. Sengbo, sengbo, sengbo. Ichi, ichi, ichi. De, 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 de. Hari, hari, hari. Iano. Aia, opponent block ai, oi. Sengbo ichi pass ka·atna. Ia nibo iade angkode. Aia, nibo. Sengbone, sengbone. Aba Ronaldo gita oksa kal·atkuna. Jaksisi kal·enga oi. Football-kon da·ororoni chasongode jaksisi kal·a nanga iana nibo. Ian an·ching ra·angna, eneno shoot ka·ata goal! Iasa daknang. Aiao. Oh, iano aro ia game-o mingsa ga·sua mai bostu donga iara nang·ni ia nibo. Replay-rang mesoka dakaro nibone ia. Action replay. Nibo, oh, bhai sahab. Hai, dabatai ready. Next round-na. Bau, bau, bau. Sengbo, sengbo, sengbo. Are. Are, pass kanon bura. Asa sengbo ne, ichi saksa, dongkua. Ai, katang, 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 katang. Aia, mai dikisa. Bolko ra·ang, sengbo. Aia, bolko gru·bura nara. Katbura, ha, pass ka·bo, pass ka·bo, ha. De, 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 katang, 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 katang. Hai, shoot, shoot. Iasa daknang, goal. Bapre, goal ronggni ong·jok, goal ronggni ong·jok. Bhai sahab. Ia replay ga·suenga. Ia nibo action replay nibone, nibone. Ia nibo. Ia ong·jok, aram se de, ede ga·su man·chajok ede. Ia goal de. Neng·ani dongjaro ia goal-ode. An·ching da·o iangi nina. Gipinko. Hai, sengbone, sengbone. Sengbo. Aro iano. Oi, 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 oi. Ichiba, ichiba. Aro ianoba an·ching, yes! Maiko nangarkunai. Ere silangjok. Da·isu ka·gipade alamala normal goal mo. Iade silangjok, ere chel·aoni angle-o nibo. Action replay nibo, ia nibo. Ia nibo, aiao, silangjok ede angle-o. Hai, the next round. Aro bisongde opponent-rangde 0 ong·e dongkuenga. Anga gittamde man·jok man·ade. Kal·e nibo na·songba, kal·na skangode. Ekdom World Cup-na skang skang. Hai, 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 hai. Oi, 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 oi. Are, iara dribble ka·naba man·jama, tackle ka·naba man·jama, ia mandera. Oi, oi, he, he, he. Oh, jok, jok. Are, angkon goal chipna mingjokko nisa. Hai, golki. Tingatbo. Kalin tingat bibijok ia mandiba. Aiao. Sengbone, sengbone. Ichiba iangjok. Oh, ra sengbo, sengbo, sengbo. Ichi tilangjok. Da·o, are. Sengbo, sengbo, sengbo. Achi, achi, ang, yang, yang, yang. Aramse. De, ka·sni ne? Ha. Namjok, iasa. Asole baso usko angaba rakki shoot ka·mane aro. Us, langjok de, celebration de. Back roll-rangkon changbri changbonga dake imna bila dakbra, iaba. Komijaha. Ronaldo type dike imna jakkon dike bawangoha ga·sun gachimba. Hai. An·ching beta goal 4 dong·jokmo. Hai, goal 5-na rikna da·ode. Hai, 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 hai. De, katbo de. De, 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 na·anjok. Ekdom, sli tingetbone, sli tingetbo. Aya. Sorry, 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 sorry. Rakang man·jok. Rakang man·jok. Hai, hai, hai. Oi, oi. Neno. Oh, goal. Aya, silangjok ide. Agre chel·achi ra·angna on·ja bolkon. Silangjok. Ayo, cameraman-ba donga dakpla. Sengbo. Inibo, ia. Ia, action replay nibora. Ia, silangjok da·nang. Hai, da·o an·ching ia donga. Neno hamjok, an·ching full time matchotjok, 90 minutes matchotjok. Game-ni gitadero. So, an·ching ia match-kode hamjok, 5-0-chi hamjok an·chingde. Angni team-ni bimingde RMK ine dona. So, chinga ia game-kode hamjok, success, and then, you know, continue ka·atainok. So, ripengrang, da·alni video-de ian jok ne. Da·alni video-de ian, I hope na·simang ia video-ko niemna name enjoy ka·enggen. An·ching ia FIFA World Cup maiba warangna skang skang alamala cha·sua gita alamala angaba iko sandi niora ia game-ko da·al, beta salsa salgni ong·jokro. Anga download ka·emna alamala kal·e nijok and name suk ong·ane na·simaba namnika ong·ode iani kal·e nibo. Anga an·tangde kal·e nijok, an·sengjok. Na·sima dakba football-rangni video-rangko nina ska ong·ode comments aganatbo, video-rangko tariama tarijanamo. Unbaksana ia video-ko namnika ong·ode na·simang video-ko like ka·atbo, comment ka·atbo, share ka·atbo, and subscribe to the channel, maina an·ching 90,000 gapna bang·jaengjok. So, da·alnade ian, I will see you in the next video. Until then, bye bye mo. I know gold is not enough.